Faatalofa atu i lenei taeao o le Aso Gafua o tatou tala fou. E toavalu tamaitai po o sui tauva o le a tausini o i le sailiga o se lalelei o le Pasefika, lea e fai i totonu o le Malo o Solomona. O lenei toavalu e aofia ai tamaitai mai Papua New Guinea, Kiribati, Nauru, Cook Islands, Tonga, Amerika Samoa, Solomona faapea ai ma Samoa. O le Aso Toonai o le vaiaso nei ua faamoemoe e faataunuuina ai le tauvaga, po o ai o le a pale mai i le tausala Pasefika 2025 e sui tulaga i le tamaitai e Moimoana sa Faatoa Schrenck, lea o lo o umia nei le pale o le lalelei o le Pasefika. I nisi o tala, pau maualalo i le 47% o fanau aoga na mafai ona ausia maka e ulufale ai i le Iunivesite Aoao o Samoa le Papaigalagala. Faamaonia mai e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Taaloga ma Aganuu, Afioga Aeau Christopher Hazelman, ua pau maualalo iuga o suega a fanau mo le tausaga 2024 pe a faatusa atu ai i le 65% mai le tausaga 2023. Na faamalosiau ai foi le Ofisa Sili i fanau aoga ia fai lea ma luitau o lenei tausaga aoga. E oo atu i le 214 kalama le mamafa o se pepa maluana na mafai ona aveesea mai e le Ofisa o Tiute i le vaiaso na tea nei mai se faamomoli na maua mai i le falemeli po o le post office. E ese mai ai se isi foi fualaau faasaina na maua e le Ofisa o Tiute mai se pusa oloa mai Amerika, lea na faaaogaina ai le scanner faapitoa a le Ofisa o Tiute. O lea fualaau faasaina e ova atu i le $4 miliona lona tauaofai. E silia i le 70 tausaga o se tama faipisinisi ma nisi e toalua na taofia mai ai e leoleo. Faailoa e le Komesina o Leoleo, Auapaau Logoitino Filipo, o se fualaau faasaina aupito sili ona tele lenei i Samoa pe a fua atu i lona tauaofai e ova ma le $4 miliona tālā. O le maua ai o ia fualaau faasaina e le Ofisa o Tiute, o se itu lelei tele lea talu ona faamanatu le aso faava o Malo ma tiute a le lalolagi. Lea na faamanatu foi e le Ofisa o Tiute a Samoa i le aso Gafua o le vaiaso na tea nei. E toa-15 alii ma tamaitai fomai na faauu i le aso Faraile o le vaiaso na tea nei. Saunoa faapitoa le Minisita o le Soifua Maloloina, Afioga Valasi Tafito Selesele, e momoli le agaga faafetai i aiga ma matua mo le tapuaiga a o alofaiva alii ma tamaitai fomai ma aoaoga. Na ia saunoa faamalosiau ai foi le au faauu le taua o le latou galuega i le tautuaina o le atunuu. Mai o latou manatua, o lo o i o latou lima le soifua o le mamalu o le atunuu. Atonu o se tala lelei lea faauuga mo le Matagaluega o le Soifua Maloloina e tali atu ai i le le lava o fomai o galulue ai i maota gasegase o le atunuu. Faailoa mai e le Afioga i le Minisita o Tupe, ia Lautimuia Afoa Uelese Vaai, le siitia ai o le tau o le suauu i lenei masina o Fepuari. O le penisini ua siitia i le 7.3 sene i le lita, mai le $2.92 i le $2.99 sene i le lita. O le tiso ua siitia i le 2.71 sene i le lita, mai le $3.08 i le $3.10 sene i le lita. Ae o se tala fiafia mo le au faioga karasini i le pau ai o le karasini i lenei masina i le 1.2 sene i le lita, mai i le $2.71 i le $2.70 sene i le lita. O tau o le suauu mo lenei masina o Fepuari, ua faatulagaina mai le tau o le suauu i Sigapoa i le masina o Tesema 2024. Teena le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa tuuaiga sese na faia e le alii ia Robert F. Kennedy mai Amerika e faapea o tui o le misela na mafua ai ona toatele fanau a Samoa na maliliu i le misela i le tausaga e 2019. Saunoa Fiame, e le sao ma e le faamaonia faasalalauga a le alii mai Amerika. Ua toe lagalaga finagalo o tagata i lea mataupu ina ua filifilia ai e le Peresetene o Amerika ia Donald Trump le alii lenei o Robert F. Kennedy ma faauluuluga o le soifua maloloina i totonu o Amerika. Saunoa foi le Tamaitai Palemia, na manino lava le mafuaaga o le toatele o fanau a Samoa na maliliu i le misela, ona o le maualalo o le fuainumera o fanau na fai o latou tui talu mai le faaletonu na tulai i le 2018, ina ua maliliu ai nisi o fanau e toalua mai tui puipui na faia e nisi o tamaitai fomai mai se tasi o falemai i le motu tele i Salafai. O le mumusu o matua e toe ave fanau e fai o latou tui o le misela, ona o le fefefe i le faalavelave na maliliu ai fanau mai tui puipui, ona o le faatamala o tamaitai fomai na faatinoina ia tui. I faamaumauga a le WHO, na manino ai lava le pau maualalo i le 31% o fanau na fai o latou tui puipui i le faaiuga o le 2019. Faatusa atu i le 4 tausaga i tua atu, e oo atu i le 84% na fai o latou tui puipui. Ma le tala mulimuli, faaauau pea le polokalame a le Toomaga mo e Popagatia, ua faaigoaina o le Nofo Tane, auā aoaoga mo tinā ma tamaitai, e atiae ai o latou tomai ma agavaa eseese i totonu o faalapotopotoga taitasi. Na amata lenei polokalame faagasolo a le Toomaga i le afioaga o Magiagi, ma o le naunautaiga ia mafai e tinā ma tamaitai ona faia ni atinae, e pei o le kuka, lalagaina o mea taulima, ma le faiga o le elei. O le tausaga nei e atoa ai le 20 tausaga talu ona faia lea polokalame fesoasoani e tali atu ai i sauaga o tinā ma tamaitai i totonu o le atunuu. O tala fou nā mo lenei aso Gafua. Faasoifua ia.